Bangla ha kodoni tabuk jorani mangplino nugui belaino wanama singsada hinai yakiba lazima singsada hinai kebangma rungnok yugni rungsrungnai do borokni kota movement khlaileka borokni manthai shanlaika shana thangke July talsa katisa haino khorang simino disalaika hani bagui langmabo mari laika tamo chila tamo buri rungnogo srungui tongnai rokbo borokni chobano naina thangai silaini bithi sagonangai langma chokha koktoma thumnai rokni bisungobo langma chokha tabuk shana naimani hinke hai mantri bokrok Sheikh Hasina no achuk thaini yakardi khorang tisawi tham August halmariwo achuk thai yakarma yagulo mangpli belaino wanama singsa tangai hinmale bini tongthai gonobobonni bebak manai khni tlanglaika khtung tungsa eba keba susi kongsha phano yakarlia rungsrungnai rok asuk kota movement langmari nai rok riwi klangkha tabuk shanmung manma yagulo tangai tongmung sitrano funuklaika rungsrungnai rok elem gonang rokni gurung eba goron abohaike da sadin Bangladesh nana nailaimani klai horni bisungono kobangma mutai khor rokbo sbai lekha thuruk bosangni borok rok Bangladesh Hindu tongkatharo tongnai rok tabuk tongke sebjak belaino tei Bangla hakotoro tongnai Tripura sarongni tali khale bahaibo ungno sawi mania Bangla hawo tongke sebke Tripura hastio Teiboda lama sayui botok Haphaima Bangla hani borok abono wanama singsa angjak tabuk belekheno